بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Fadilatul Muhtaram Tuan Imam, Tuan Haji Hanif, Tuan Bilal, dan seluruh IJK Masjid Al-Mujahidin, para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kehadirat ilahi pada malam yang indah ini, tepatnya malam ke-7 bulan Sya'ban, di mana tuan-tuan dengan saya diizinkan oleh Allah untuk menzahirkan syiar agama yang mulia ini. Kita dapat menikmati suasana salat maghrib dengan tenang. Mudah-mudahan tuan-tuan dengan saya, dengan ibadah yang begitu baik dan tertib ini, segalanya dikira ibadah yang terbaik di sisi Allah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi kita bersyukur kehadirat ilahi. Tatkala sebagian hambanya yang lain dalam keadaan sibuk, tapi dengan nikmat Allah, tuan-tuan pada malam ini disibukkan untuk beriktikaf di luar gegar masjid yang indah ini. Tatkala sebagian hamba lain dalam keadaan sakit berbaring di hospital, sama ada di hospital besar atau hospital pakar Demansara, tapi alhamdulillah tuan-tuan dengan saya, walaupun diuji sedikit dengan sedikit-sedikit penyakit, tapi kita tidak berbaring sebagaimana mereka. Ini adalah merupakan satu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita berada di bulan yang indah ini, tepatnya di bulan Sya'ban yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada muslim yang baik melainkan muslim yang sentiasa beribadah kepada Allah. Tidak ada muslim yang paling hebat melainkan mereka yang sentiasa ada link dengan Sang Pencipta. Tiada muslim yang paling baik melainkan muslim yang ingin meningkatkan kualiti keimanannya kepada Allah. Semoga setiap langkah yang tuan-tuan berangkat daripada rumah ke tempat yang indah ini,
ada nilai tersendiri sebagaimana jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sedar ada lagi orang yang beribadah di luar sana di tempat yang lebih baik. Kebarangkalian mereka sujud di Masjidil Haram, tapi bersyukur walaupun kita tidak sujud di sana, tapi ditakdirkan oleh Allah sujud di tempat yang indah ini. Kalaupun di luar sana ada orang yang mungkin tengah berdoa di Raudhah, tapi alhamdulillah dengan izinnya kita pun dapat berdoa di masjid yang indah ini. Nikmat apa lagi yang kita nak? Nikmat apa lagi yang kurang yang sentiasa mohon kepada Rabbnya? Tapi yang pasti hadirin, tuan-tuan dengan saya dipilih oleh Allah menjadi mukmin sejati, mukmin yang baik, yang menyusun dan tersusun setiap ibadah yang kita laksanakan. Saya suka sekali di awal majlis ini kita berdoa, semoga tuan-tuan dengan saya dibagi kesehatan yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya, barangkali diuji dengan bermacam ragam ujian, terutamanya penyakit. Saya yakin doa orang-orang yang baik yang sedang beribadah mudah diterima oleh Allah. Sekali lagi, semoga penyakit-penyakit yang ada ini dibuang langsung oleh Allah, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga penyakit anaknya, keluarganya, semuanya sekali ahli qaryah, semuanya dibagi kesehatan yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga kita doakan ibu bapa yang sedang mendidik atau yang lepas mendidik, sama ada mereka masih hidup atau sudah meninggal dunia. Kemungkinan besar datuk neneknya sudah meninggal. Kita doakan juga sebagai tanda anak soleh, semoga mereka ditempatkan di tempat yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tuan-tuan dengan saya dijauhkan daripada Covid yang sedang melanda ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita maklum bahwa kita sekarang berada di bulan yang saya katakan adalah bulan hebat, dan insyaallah dengan izin Allah barangkali lagi 24 atau 23 hari lagi kita akan dijemput oleh Allah dengan bulan yang kita tunggu sepanjang setahun. Walau apapun, adakah bulan Sya'ban tidak hebat? Adakah bulan Sya'ban hanya satu nama saja? Ternyata dia adalah tidak. Ada beberapa perkara yang perlu kita ketahui. Yang pertama, ada dua hadis daripada Ummu Salamah. Dia seorang di antara isteri Nabi yang begitu bijak sekali. Dia salah seorang sahabiyah yang hebat sekali, di mana beliau bersabda dengan Rasul yang mulia ini, mengutip apa yang disebutkan oleh Rasulullah, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yakun yasumu min as-sana syahran tamman illa Sya'ban yasilu bihi Ramadan. Kita tengok kekuatan hadis. Hadis ini diriwayatkan rawahul khamsah. Artinya di sini Imam Ahmad, Ashabus Sunan semuanya meriwayatkan hadis ini. Jadi tidak perlu dipertikai kebenaran dan kesanan ini. Jadi beliau ini mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seakan-akan mengkhususkan berpuasa penuh sepanjang bulan Sya'ban. Okey, sekarang istilah yang disebutkan dia adalah berpuasa. Lalu kenapa Nabi berpuasa penuh? Kenapa tidak di bulan Rajab? Apa maknanya falsafah Nabi berpuasa penuh? Kita maklum di antara ibadah yang memang agak susah yaitu berpuasa. Tapi apa agaknya kenapa Rasulullah begitu bersungguh-sungguh merapatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa Nabi sanggup meninggalkan makan dan minum yang lezat-lezat? Kenapa Nabi sanggup menahan lapar daripada pagi sampai petang? Tiada lain melainkan dia ada tujuan khas, terutamanya ada syariat yang akan disampaikan kepada umat. Walhal Nabi tidak membayar hutang. Nabi sedikit pun tidak pernah dalam sejarah perjalanannya ada hutang dalam Ramadan. Sebab Nabi berjumpa Ramadan hanya sekali saja seumur hidup. Saya ulang, Nabi berjumpa Ramadan hanya sekali saja. Dalam konteks ini artinya, dia 9 kali berjumpa dengan
Ramadan. Dan sepanjang berpuasa 9 Ramadan, Nabi tidak pernah ada sesuatu yang ditinggalkan oleh Nabi. Jadi jelas sekali yang dimaksudkan oleh Ummu Salamah, puasa yang dimaksudkan dia adalah puasa sunnah. Lalu, kenapa begitu penting sekali? Sedangkan Nabi tidak perlu latihan. Nabi tidak makan dan tidak minum adalah proses, adalah sesuatu yang biasa. Tapi apabila masuk bulan Sya'ban, kata Ummu Salamah, Nabi berpuasa penuh, yasiru bihi Ramadan, sambung dan disambung ke dalam bulan Ramadan. Itu satu. Yang kedua, persaksian daripada Aisyah radhiyallahu anha, qalat, lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasum akthara min Sya'ban fa innahu kana yasumuhu kullu. Kita tengok kekuatan hadis. Hadis ini muttafaqun alaih. Artinya dalam Bukhari ada, dalam Muslim pun juga ada. Artinya bukan hanya Ummu Salamah yang memberikan kenyataan betapa hebatnya puasa Rasulullah di bulan Sya'ban. Dia tidak disebutkan tentang sembahyangnya. Kita maklum bahwa bagaimana ibadah Nabi, sembahyangnya Nabi. Tapi ukurannya dia adalah berpuasanya. Ini menandakan bahwa lam yakunin Nabi sallallahu alaihi wasallam yasum aktsara min Sya'ban fa innahu kana yasumuhu kullu. Dikatakan yasumuhu kullu, sepanjang bulan Sya'ban. Jadi kenyataan ini sama yang dinyatakan oleh Ummu Salamah. Hadirin, kenapa sebelum datangnya Ramadan Nabi bersungguh-sungguh? Walhal Nabi sudah diampunkan segala-galanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa maknanya di sebalik Nabi berpuasa penuh? Artinya, walaupun bentuk dalam konteks ayat ini sifatnya Nabi tidak memerintahkan, dia tidak amarah. Dia berbeza dengan ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam, kutiba ay furidha. Dalam ayat ini yang Allah maksudkan al-furidun, bentuknya dia adalah amar, dia adalah perintah. Tapi dalam konteks hadis berpuasa Sya'ban, Nabi tidak memerintahkan, tidak ada unsur paksaan langsung. Tapi yang pasti di sebalik hati orang yang boleh nampak, yang boleh membaca, yang boleh berfikir betapa pentingnya berpuasa sepanjang bulan Sya'ban. Memang Nabi tidak memaksa. Sebagaimana ayat yang tuan-tuan dengar tadi, walaupun kita maklum bahwa ayat yang kita baca tadi sebenarnya ayat ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya tentang kewajiban Ramadan yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua maklum bahwa kewajibannya Ramadan ini dikatakan bahwa dia turunnya ayat ini adalah diturunkan di bulan Sya'ban, 10 bulan Sya'ban. Kita tengok dari sudut penjelasan, saya suka sekali mesti ada rujukan. Kita tengok ayat ini. Wa furida shawm Ramadan ba'da sarfil qiblah ila al-Ka'bah li-'ashrin min Sya'ban. Turunnya ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam yang sifatnya dia adalah kewajiban. Dia bukan diturunkan di bulan Ramadan. Allah turunkan ayat ini di 10 bulan Sya'ban supaya Muslim bersedia. Dan kita maklum bahwa apabila turun ayat ini, persoalan kiblat sudah selesai. Kita tahu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila diwajibkan menunaikan ibadah yang sifatnya adalah sembahyang, tidakkah kiblat pertama adalah menghadap ke Baitul Maqdis? Dan apabila Nabi sampai ke Madinah, Nabi terus menerus apabila sembahyang mesti menghadap ke Baitul Maqdis selama 16 bulan. Tapi Nabi ada alasan tersendiri kenapa Nabi kurang suka walaupun dia adalah arahan Allah. Sehingga turun ayat qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Artinya sebab orang Yahudi apabila beribadah dia menghadap ke Baitul Maqdis. Nabi tidak ingin sama. Bukan hanya tidak ingin sama dengan orang Yahudi yang disebutkan dalam Al-Quran, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, ghairil maghdubi. Ittafaqal fuqaha
Dan semua ulama tafsir sepakat yang dimaksud ghairil maghdubi dia adalah orang Yahudi. Jadi bagaimana mungkin Nabi sembahyang dalam konteks sembahyang minta dengan Allah supaya tidak sama dengan Yahudi, tapi dalam konteks sembahyang dia sama. Samanya artinya menghadap kepada Baitul Maqdis. Dan Nabi kurang suka itu. Turunlah ayat yang mengatakan supaya Nabi berpindah balik kepada Ka'bah al-Musyarrafah. Jadi apabila turun ayat itu, ada pandangan dia dalam sembahyang zuhur, ada pandangan dalam sembahyang asar, sehingga tuan-tuan yang biasa menunaikan ibadah umrah ada masjid qiblatain di mana dia mimbarnya pun masih ada. Mimbar yang menghadap ke Baitul Maqdis ada, mimbar yang menghadap atau mihrab yang menghadap ke Ka'bah al-Musyarrafah. Apabila selesai persoalan itu, baru turun ayat ini. Ayat mana? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusshiyam. Jadi biar jelas, apabila nantinya Ramadan selalu ayat ini diulang-ulang, oh macam ini. Rupanya ayat ini turun selepas selesai persoalan kiblat. Kenapa pentingnya persoalan ini diketengahkan? Jelas penting. Artinya dalam bulan Sya'ban Nabi tidak mewajibkan, tapi sebagai contoh. Maka itu hukumnya dia adalah sunnah. Dia tidak wajib. Walau apapun, kalaupun sifatnya memperbanyak berpuasa di bulan Sya'ban, dia adalah sunnah. Tapi ikut sunnah Nabi banyak berpuasa, dia pun juga adalah sunnah. Ya, barangkali sekurang-kurangnya Isnin, Kamis, atau hari Bair 13, 14, 15. Walaupun di sana ada pandangan Imam Syafi'i berpuasa selepas 15 Sya'ban hukumnya dia adalah makruh. Ini pandangan Imam Syafi'i rahimahullah taala, melainkan orang-orang yang ada kes tertentu. Contoh, mereka ada di sana ada puasa yang masih belum diganti, atau puasa nazar, atau puasa kafarah dan sebagainya, itu lain. Tapi yang pastinya apa yang diusahakan oleh Rasulullah, maka muslim mesti ikut apa yang Nabi suruh, walaupun dia adalah sunnah. Jadi jelas, beribadah puasa di bulan Sya'ban adalah memang sangat-sangat dianjurkan bagi mereka yang sudah memenuhi syarat. Okey. Kemudian wasama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 9 Ramadanat. Yang mungkin tuan-tuan dengan saya yang umur 50 tahun mungkin sudah menunaikan Ramadan, berjumpa Ramadan kemungkinan 40 kali. Saya budak-budak itu umur 10 tahun, 12 tahun dah boleh puasa. Mungkin kalau sekarang di depan saya ada orang 60 tahun, mungkin sudah berpuasa adalah 50 kali. 50 kali berjumpa dengan Ramadan. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencukupi 9 kali berjumpa dengan Ramadan, tapi adalah mendapat tiket yang terbaik untuk masuk syurga. Sama dengan ibadah haji Nabi. Nabi menunaikan ibadah haji hanya marratan wahidah, hanya sekali. Tapi mencukupi sekali untuk mencapai ke peringkat ibadah haji yang terbaik. Nabi menunaikan ibadah umrah sepanjang hayat hanya 4 kali. Dia tidak banyak. Tapi apa? Kualiti ibadah Nabi, walaupun sekali ibadah hajinya, walaupun berjumpa Ramadan hanya 9 kali, walaupun menunaikan ibadah umrah hanya 4 kali, cukup kata Allah. Sebab apa? Kualiti ibadah Nabi. Jadi insyaAllah saya harapkan untuk diri saya dan tuan-tuan ya menghadapi Ramadan yang begitu indah sekali, wangi harum Ramadan sudah di depan hati tuan-tuan sekalian. InsyaAllah kita akan buat yang terbaik sepanjang Ramadan nanti. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kenapa penting sangat berkaitan dengan Ramadan? Itu yang kedua. Sebab tajuk Ramadan ada tajuk yang besar. Saya suka membahas Ramadan sebelum masuk Ramadan. Kalau dah masuk Ramadan, artinya kita sudah tidak berfikir lagi tentang fadail, tentang apa yang membatalkan Ramadan, apa sunat makruhnya Ramadan, apa hebatnya malam Lailatul Qadar. Kemudian siapa orang-orang yang tak perlu menunaikan ibadah Ramadan? Kenapa mereka diperbolehkan? Mesti selesai sebelum Ramadan. Okey, sekarang berkaitan dengan Ramadan.
Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak ada sejahat-jahat muslim yang tidak gembira dengan kedatangan Ramadan. Tidak ada senakal-nakal belia apabila disebutkan bulan Ramadan yang tidak gembira dengan kedatangan Ramadan. Itulah bezanya orang Islam. Sebut saja, katakan dia adalah pemuda yang nakal. Apabila Islam dihina, dia akan bangga dengan Islam. Itulah hebatnya orang Islam. Saya ulang. Ya, katakan kita berjumpa belia-belia yang kurang seberapa ibadahnya, tapi apabila mendengar Islam dihina, dia akan bangkit. Sebab apa? La ilaha illallah. Dan kita maklum bahawa hadiah Allah kepada hambanya untuk bagi syurga tidak semestinya melalui ibadah yang banyak. Contoh, tidakkah juga disebutkan, saya mesti ambil contoh-contoh yang bagus dari konteks ini, bagaimana Nabi Allah bagi hadiah kepada seorang yang sifatnya ibadahnya itu amat luar biasa, tapi bukan dari sudut Ramadan, bukan dari sudut sembahyang. Kita tengok ini dari hadis Abu Hurairah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, laqad ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannah fi syajaratin qata'aha min dhahri tariq kanat tu'dhi muslimin. Rawahu Muslim. Ini penting sekali bagi saya. Saya, kata Nabi, ditampakkan oleh Allah seorang lelaki yataqallabu fil jannah fi syajaratin qata'aha min dhahri tariq kanat tu'dhi muslimin. Seorang lelaki itu Allah masukkan ke surga. Apa ibadahnya ini? Dia pernah suatu ketika lalu berjalan ya jazirah Arab, tiba-tiba ada dahan pokok yang barangkali ya kena ribut, kemudian dia ya jatuh di tengah jalan. Kemungkinan dia ada duri. Kemudian lelaki ini ada perasaan, kalau dahan pokok ini yang ada duri tidak saya letakkan ke tepi, mungkin membahayakan orang yang lalu. Itu ibadah lelaki ini yang Allah masukkan ke surga disebabkan itu. Laqad ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannah fi syajaratin qata'aha min dhahri tariq kanat tu'dhi muslimin. Jadi hebatnya rahmat Allah itulah kalimat Ar-Rahmanir Rahim. Mungkin bagi saya tuan-tuan agak susah untuk khusyuk sepanjang sembahyang. Mungkin agak susah berpuasa 30 sepanjang Syaban. Tapi mungkin ada ibadah-ibadah lain yang begitu cocok mengikut pandangan Allah. Bayangkan sampai Nabi ditampakkan rajulan, ya itu yang diterima. Mungkin ibadah lelaki ini tidak seberapa, tapi mungkin dia ikhlas tatkala mengambil dahan, takut orang lalu berbahaya itu. Itu yang menyebabkan dia dimasukkan ke syurga. Yang kedua, semua maklum bagaimana hebatnya la ilaha illallah dan syahadah. Tidakkah apabila seseorang senakal apapun sepanjang hayat, kufur apapun, tiba-tiba dia bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Khasnya ada kalimat la ilaha illallah. Tidakkah ia jumpa maqabla, walaupun dia pernah membunuh, pernah membantai muslim, pernah berzina, tapi dengan kalimat syahadat Allah padam semua bentuk kejahatan-kejahatannya. La ilaha illallah. Hadis ini adalah sahih. Yang kedua, bagaimana jaminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalimatihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Allah sebut man, dia adalah isim mausul mushtarak. Semua orang terlibat dalam konteks ini. Apabila di akhir perkataannya tatkala dia nazak la ilaha illallah, confirm masuk syurga. Artinya sifat Rahman Rahim Allah begitu tidak terbatas. Apatah lagi muslim yang rajin, apatah lagi muslim yang bertungkus lumus. Mustahil
dari sudut akal Allah tidak bagi hadiah sehebat-hebat hadiah. Dan kita masyhur dan hadis ini pun juga disebutkan. Ingatkan mula-mula saya tak paham dulu cerita biasa itu. Ternyata tidak. Maksudnya bagaimana perempuan yang nakal yang hanya disebabkan bagi air seteguk air kepada anjing yang sedang kehausan, yaitu amalnya. Allah letakkan di syurga. Artinya penentu syurga adalah bukan berkaitan dengan makhluk, tapi adalah rahman dan rahim Allah. Itulah ada ayat wala tayasu min rauhillah. Bagaimana dengan Ramadan? Kenapa saya katakan hebat? Okey, kita tengok hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, masa begitu cepat sekali ya. Kenapa Ramadan penting bagi setiap muslim? Pertama, kita tengok beberapa hadis di mana bunyi hadis ini hadirin, kita tengok dan saya sampaikan adakah sahih atau tidak. Pertama, dikatakan bahawa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tengok kekuatan hadis, muttafaqun alaih. Hadis ini pendek, tak panjang tapi muttafaqun alaih. Yaitu kan hadiah yang besar lagi 23 hari. Sesiapa yang qiyam, ma makna qiyam? Ya, azan artinya pemberitahuan. Tapi apabila orang nak sembahyang disebut iqamah. Iqamah artinya dia dekat untuk sembahyang. Qama yaqum maksudnya dia bangkit. Maka itu berbeza antara azan dengan iqamah. Yang kedua, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah. Kalimat qumtum artinya qumtum itu dah bersedia nak sembahyang. Sama dengan ayat ini, man qama Ramadan. Apabila disebut berdiri, orang itu sudah bersungguh-sungguh. Itu namanya berdiri. Sehingga ada satu kalimat manjadda wajah. Sesiapa yang bersungguh-sungguh, dia akan dapat kekuatan pahala yang Allah bagi kepada hambanya terpulang dengan kesungguh-sungguhannya. Sebab apabila sungguh-sungguh akan masuk sifat ikhlas. Sungguh-sungguh. Bagaimana Nabi bersungguh-sungguh? Iya. Selama 3 tahun naik bukit yang paling tinggi ke Jabal Anwar, bukan masa singkat. Saya dengan tuan-tuan sekarang mungkin tak ada kemampuan itu. Malamnya dengan sejuknya, siangnya dengan panasnya. Untuk apa? Bertahanus. Mustahil kalau Nabi tidak bersungguh-sungguh mencari kebenaran, Nabi akan ada kemampuan. Bahkan bukan hanya Nabi, Sayyidah Khadijah pendokong utama mengantar makanan, memberikan layanan sepanjang 3 tahun itu, mendaki bukit yang tertinggi, yang paling susah. Artinya, 2 insan ini adalah orang yang bersungguh-sungguh. Sehingga dalam ayat man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ulama tafsir makna qiyam ahya layalihi bi salati tarawih aw ghayriha bil dzikri wal istighfar wa tilawati al-Quran tasdiqan lima wa'adahu Allah 'ala dhalika min ajri. Ya, ini kalau disebut bersungguh-sungguh itu adalah persoalan batin. Tapi jaminannya adalah jelas. Sesiapa bersungguh-sungguh di malam-malam Ramadan, siang Nabi tak sebut. Sebab siang pokok kita adalah berpuasa. Artinya Ramadan ini yang hebat bukan hanya siang, tapi juga adalah malam. Dan barangkali tuan-tuan di depan saya yang biasa menunaikan ibadah haji, ibadah umrah di bulan Ramadan, bagaimana Makkah dan Madinah malam lagi ramai daripada siang. Seakan-akan tak ada orang tidur. Ahya layali Ramadan. Ahya layali Ramadan. Saya pun kadang-kadang berfikir, kenapa hebat sangat Ramadan itu? Ingatkan hanya waktu siang. Rupanya tidak. Dan kita maklum, semua ibadah sunnah dalam Ramadan sama dengan yang wajib. Sampai macam itu Allah.
Kita pun tidak mengerti kalau Muslim tidak membezakan atau sama saja Ramadan okey, tak Ramadan pun okey. Saya tak faham. Ya, kemungkinan kurang kepahaman. Dan betapa gembiranya Rasul dan Allah apabila tawarannya diterima oleh Muslim. Dan betapa kecewanya Allah dan Rasul apabila hamba akan dibagi segala-galanya tapi dia tidak menerima. Maka itu ayat ini, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban. Yakin, imam yakin itu tawaran Allah. Wahtisaban, sambil bermuhasabah, merenung kekurangan, kelebihan sepanjang hayat. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ada dua hadis yang berkaitan dengan ini. Kemudian saya petik hadis yang kedua, dia hampir sama tapi tawarannya juga adalah sama. Yang kedua, hadis ini juga menyebutkan bahwa man qama lailatul qadri. Yang tadi man qama Ramadan, tapi yang ini tidak. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban sama. Imanan wa ihtisaban sama. Tapi ada pengkhususan lailatul qadr. Akhir ayat, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sama. Artinya ada dua persoalan yang Allah bagi, dua-dua adalah iman. Dan kita maklum bahwa tidak ada malam yang paling hebat melainkan malam Lailatul Qadar. Yang ada hanya di bulan Ramadan. Sehingga ya saya perlu memujuk hati saya, walaupun ada pengkhususan hadis di akhir Ramadan sebagaimana disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu anha berkaitan dengan ini, kana idza dakhala al-ashrul awakhir ahya al-layali wa ayqaza ahlahu wa shadda al-mi'zar. Tengok kekuatan hadis ini, yaitu hadis ini adalah rawahu Tirmidzi wa sahhahahu. Memang benar bahwa Nabi bersungguh-sungguh apabila masuk 10 terakhir Ramadan. Artinya kesungguhan dia berbeza dari 1 sampai 10. Tapi ingat, ada pandangan daripada Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, tak mustahil Lailatul Qadar adalah malam pertama bulan Ramadan. Dan ya, ini penting untuk saya dengan tuan-tuan memikirkan persoalan-persoalan ini, terutamanya mendekati malam-malam Ramadan yang kita tunggu-tunggu sepanjang hayat ini. Sebab tawaran ini adalah tawaran yang 100% dia ada benar. Apatah lagi meninggal di bulan Ramadan. Allahu Akbar. Seterusnya hadirin yang dirahmati Allah, saya ambil daripada hadis yang lain. Nabi menyebutkan dari hadis Abu Hurairah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffaratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Rawahu Muslim. Memang benar, antara sembahyang dengan sembahyang ini adalah sebagai kafarat. Artinya memadam antara dosa antara ini dengan ini. Begitu juga Jumat dengan Jumat. Tapi yang last sekali yang disebut wa Ramadan ila Ramadan. Okey, kita ketepikan hadis ini, kita ambil hadis yang lain. Idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah. Ini hadis masyhur. Allah tambah maklumat ini. Kelebihannya. Dan kita tahu sekarang bagaimana di sekitar Madinah dan Ka'bah begitu bebas, sebebas-bebasnya. Artinya, ya sudah jemaah semakin ramai, sembahyang sudah semakin berbeza dengan yang lain. Kalau minggu lepas untuk masuk minta sembahyang zuhur mesti isi ijmarna, sekarang sudah dibebaskan. Semuanya adalah bebas. Dan betapa ramainya manusia bertumpuk serumus menunggu Ramadan. Dan saya yakin tiang-tiang di Madinah dan Mekah sudah diboking oleh orang-orang yang akan beribadah dalam Ramadan. Allahu Akbar. Ya, inilah sekedar pembukaan untuk memberi semangat kepada tuan-tuan dengan saya. Jadi semoga Ramadan nanti bagi kesehatan yang baik, sekurang-kurangnya dapat mengkhatamkan Al-Quran, dan dibagi kesehatan yang sempurna saudara-saudaranya dan keluarganya. Maaf, ini belum sampai kepada poin yang barangkali nanti ada pertemuan sekali lagi. Dan semoga Allah memberkati tuan-tuan
dan dijemput oleh Allah menjadi tetamu Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.